ladies, girls, especially girls who are younger than me, if you are 30 and younger and you are on TikTok, do yourself a big favor and also do a big favor for me. Block that girl ingunandile because ndoni la ntombazana izonicingisa ububhanqa uzawunilimita ngengqondo yenu ba what is it that you can do, and for you to think in order for you to have nice things and in order for you ba mawutyile ba ulambile because ulambile yena and indlala yakhe imenzisa ububhanqa. In order for you to have nice things to afford you with nemoto nezinye izinto unyanzeleke ulale namadoda for money, and that is insane. Into abafana ulale namadoda for imali okanye uzibambe ngendlela snacks in order for you to get money. That's crazy. That's in crazy business. So anyone who has a friend intombazana or intombazana herself and you are following that girl, unfollow and block that girl's content because uzanicuthisa ingqondo uzolimita ingqondo yenu ba what is it that you can do. What girls and other people need to be doing is that you need to be imagining and you need to put yourself in a state of creation and create your dream life. Ubomi bakho obumandi obuhle obu-abundant obuzoza nemali ne-experiences ezinhle, not into ba uceba you ndi-unemployed and because I'm unemployed andiqashwa. Manje mabana ntombazana emdaka xa uzawuzofundiswa ndim about ubomi umamakho wayitheni ngobomi zangakuxelele ngobomi bakwenziwani ngipha ngaphandle zangatsho uba uzuthatha uyesu kuzo zonke izivunguvungu odibana nazo wena wakhetha uthatha uNandile abathathe uNandile guys uba ilizwe lijonge kum ukuze kubekho i-bright future lizawufaka because mna ngoku ndizawuya eUganda ndiyotya ikaka for imali. That's next. Mna ndiya eUganda ndiyoxelela ngumuntu oziqhubela igaqele epilisi yemoto anayo nemoto andamsebenzi usemsebenzini yena akutshona ba uthi block uNandile ninfollowishe usawufake bani emsebenzini kubana usawumfakile as i-fighter yabantu viva fighter viva kubana sayingenile emsebenzini kubana sawumplagile because niphinde nigatekeepe imisebenzi but xa ngathi khona into unyabhizi yap so ufake bani emsebenzini where's the plug ifunyanya njani ipilisi yemoto nathi siqhube girl come forward mabani block bakfollowishe mhlawumbe uzawuba ne-tips u-advise lawo mantombazana abancinci. Mna ndini owish brighter future guys and ndini owish good decisions and ndini owish fuck all. Mna if uniza ku-TikTok ni above 18 years nijonge uba nizawuinfluencer ndim nani nithe niyanqina phaa uyasila ntombazana khange ndithi hamba nozunywa mna khange ndithi zunywa wenza imali khange ndithe mna ndithengisa iividiyo zam ninazo iividiyo sanizenza lost ninazo iividiyo qha nizithengisa nizithathela amadoda nitrenda oko and la madoda aphinda impress ngathi can we take a video like this umuntu asende wena utunusile uzokwenza ukuthi xa ndithetha ngotunuso wenza ngathi lo khange ndithamba notunusa khange ndithamba notunusa mna usuziveza ba unengqondo encinci wena you get influenced by TikTok and you on TikTok and you on influencer zange ndaziregisterisha as influencer. You cannot be influenced by me. Leave me alone ntombazana ndiplage ngomsebenzi xa kucaba ufuna ndiyeke ukuthengisa iividiyo zami undiyeke nijaje apho nizandibona khona ndiyohlala ku-wheelchair ndingenamehlo ndingenawo next ndizawuthengisa i-body parts zam from now on after ndigqibile nijaje ndizothengisa ii-organs zam if uyakwazi uphila ngaphandle kwamathumbu ndiyothengisa amathumbu am andifuna uzibulala because ukuzibulala kwam akuzunikeza umamam imali ndiyoyenza nantoni na uba umamam abe right. Jajani hlalana apha emisebenzini ezi-ofisini behind laptop nijaje uNandile nibethulana naxesha lenu eSouth Africa babe kuthiwa ndijaje tech la madoda ndiwathengiselayo ayandijaje tech ngendishaken dala ndakhala apha ndisenza i-content ndifuna imisebenzi you had nothing to say all of a sudden ngoku ndincamile ndigivaphile you have a lot to say ningekandiboni ndihleli kwi-wheelchair ndingenamehlo ndingenampumlo ndithengisa yonke into andingaboni into nizothi ndi-gatekeep i-app ayikho i-app especial for amadoda ewe ezi nizisebenzisayo i-dating app zizo nami ezindinazo but kaloku mna i-age ii-settings zam ndizitshintshile i-age yam is my normal age but i-age yamadoda ndiyifunayo aqala ku-50 yotsho ku-100 nina nifuna o-young dark and handsome. Secondly, i-distance nifuna uba useKhayelitsha ufuna umuntu oseSamora uba useSamora ufuna umuntu osePaarl ufuna andifuni kwamntu ose-South Africa ke mna ke
ndifuna ozayo ozovisit osezoza xa izile unspoil ngoku akangakezi masiyonwaba befowunini. That's the thing. Nina nithi nizobona i-distance and mna ndifuna abantu abangena profile picture kwi-dating app because you have so much to lose. You are hiding yourself because you are probably fike veze imoto okanye veze ikofu okanye into engabhadlanga ngaba mna ndibathandayo because it means wena into une-businesses awufuni ubonwa, you are running big businesses, so ubonwa kwakho kwi-dating apps it's game over and utshatile, so you have so much to hide, of which nama have so much to hide, so it's a good combination. Okanye abo babonayo babadala bathi uyambona mani umuntu oright oclean, once athatha ifoto yakhe aziveze kwale foto imfiliba urongo. It's either uyazifihla okanye uveza into right. You get ithani qwa sanubuza yonke into. And the next thing mna ndithi nansi into because akhona abantu abalungu ngithi nako umlungu angakutreat ngale ndlela mna nditreata ngayo, phinde ndibone senditrenda ukuthi mna ndanithengisa ilena mna into endizenzayo mna nachomi anapartner and recruit bantu kwangoba bendingani recruit and bendingazi noba nizawa interested, and ke ngoku andifuni nibe interested because abelungu banganganitreat ngale ndlela banditreata ngayo, bangangabikho interested kuwe ngale ndlela mna ba-interested ngayo. Izinto zingangahambi ndibone senditrenda kuthiwa mna he what nandile wasithengisela abelungu kwathini yabo, ndiyanazi, I know you. So mna into endiyenzayo ndiyenza ndodwa, anachomi anamntu ndisapotayo, ndiyi-risk taker. Ndive xa ndisitsho andoyiki ufa, ndafa kudalo, andoyiki ulimala, sendalimala. Mna if kuthiwa nantsi imali eGeorge funeka uhambe ngeenyawo, ndingaphuma apha endlini nxiba ijakethi ndihambe ngeenyawo. Uba ndiyarojwa ndiyabulawa ndiyathiwana ndiyayibona ngokanaxesha laloo nto. Le nto ayinidi plug qiqa yonke into efuna indoda ayithengise, inamba ayithengise. Can I have your pictures, sell them? Khona amadoda angene efowunini yam aviwishe dibane nam elwandle, uthathe inamba yam uviwishe istatus zam, umane uzume iinyawo zam, uzume like zoom, not uzume kanti uyamastabheyisana ngeenyawo zam, umane uzume umqala wam kanti wena u-attracted emqaleni uyamastabhe for free. Isile loo ndoda leyo. Thenga everything, thengisa everything. Sanu ndicela iplug na uthengiswa, nizawuthengiswa. Sanu uthengiswa into engekho, sanu itrafikele into ezingekhoyo. Ayifuni iplug le nto, yonke into efuna indoda ithengise. Bakafuna makaya kubuhle ngamazi mos, buhle ngamazi and futhi ubomi bakho buqhubeka. Mawathenge everything amadoda, mawathenge everything because into le amadoda uthatha inamba yakho ugqiba angatext hayi njani, oh okay. Bafuna uviewshe istatus zenu, bamastabheta ngani. Wake up, drop the act. Hello. Suba ashamed, nina niba ashamed, ndiyawazi amadoda nkosi yami. Oh Jehovah, I know man, I'm a very observant person, like I just look at you now social media ngoba okay amantombazana wonke umuntu uyathengisa, wonke umuntu uyathengisa, and ingxaki ayikho kuthi thina abantu bathengisayo, ikuwe awunamali. Now uzoyenza ngathi ndimi ingxaki because if I change my statement ndithi okay andithengisa izebhethini, uzakhwela ebhethini unzume ngale ndlela uzanzuma ngayo ngoba ndithe ndiyathengisa, no difference, just that awuzukhupha mali. So ingxaki ayikho kum ngoba ndithengisa, ingxaki ikuwe awunamali. Sanwayeka amadoda manipulate, sanwayeka thengisa inamba, thengisa i-pictures, thengisa i-videos, thengisa everything, thengisa. Otherwise uzawuphela ube vugu ube lutha uthengisa because kwangoku ungathengisi uyazunywa nje wase. Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. This girl made a video lapha ku TikTok telling people ukuthi yena she's selling khememe to white men and older men kesana. Washo ukuthi batholaphi elabelungu, like she was just saying nje ukuthi uphila njani nophila ngani, how she pays her rent, how she buys her clothes, weaves uyithola from old white men. So ukhulumile nje mawanda amavideo apha maningi elokushe bana abaningi, especially young girls, but awusplage how you do it, where do you get these old men with money? Or wakhuluma ke ugela niketa amantombazane ma-tips but bekangasho ukuthi abende
So there are people who are dragging this girl lapha etinkundleni tokuqhumana. Some are making videos dragging this girl, telling young girls ukuthi abamblock. Uthi nje ningamsanganeli. Uthi nje ningamusanganeli because yena akakaze recruit bantu. If umuntu ufuna ukujoina indlela aphila ngakhona, it's fine. If futhi akafuni, it's fine. Uthi yena she's not recruiting people. Uyatikhulumela nje utshela abantu ukuthi uphila njani because of unemployment. So uqela nje ningadendi laba bhetha ngaye, nifune umshumayela uthi phumani nje kuye. Uyayibona nje le one ngokuthi Mahloni nje Hloni alimbhayizisi nje kancane Hloni, and she's telling people where to get off. Uma umjaja utokutshela tindzaba takho. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.